kuligelela bwe Soko TV bwelile biya sana. Karibu sana naende asomorobele itowo bugimano bacheno morobele nko bagingo koletera kera litukulia Jumatatu chinsa ibere cyabono maroboba abwase ko bango sangano munyagitari Dr. Kena Moses igoro ya maroire au chinchera cyo gwetanga nabo igo chinchera cyo konyora obuhubwenya nincho maralio Karen Mausa yandra gusanga nabo igo kuligerelia umorobele yigabwe litukulia lero. Daktari. Yes. Karibu sana somorobele to beli tukolia lero. Karibu sana. Lero nigo tukuchukwanera igoro ya fibroids. Bono eiwenka kabisa. Itangani kabisa ntaitwere sirumanchu murigereria marieta unarali kumapende mase ya masomorobele. Mbiya mono Miss Carol iliteriane Daktari Kena Moses nkurwa senyagitari ya World Fitness Centers. World Fitness Centers ntobwate kliniki ga Bosongo asamaga chogosase nyumba ya Uhuru Plaza egoroba ya gatatu erumu 307A. Karibu sana. Mbiya mano. Yes. Iwe kabono tokende ya maso boroire bweli tukolia lero fibroids. Omoroire kyo. Uterine fibroids wose tokorokanga leiomyomas. Leiomyomas. Uterine fibroids ama myomas. Myomas, uterine fibroids, kinegentekema. Nekero bonne yene samangana ya toko ene shide konyora umwana omwisi kosa musubati. Kagera ubono bobimbe bogocha ase nyumba y'omwana. Ubobimbe bogocha ase uterus. Ubobimbe bekara bwakira ase uterus twaburukanga uterine fibroids, twaburukanga leiomyomas gose myomas. Ekero ubobimbe bwakira ase uterus gose nyumba y'omwana bwakire ko bimbororo bwimbe bwaberororo lakini tetenko nyuliganga oburuire bwa fibroids mboli cancer abantu bawase kobwa itokorokanga benign tumor. A benign tumor eminetinga no bobimbe lakini butali gentoki butali cancer. Tigangira netokuwa negento yokurunga anatomy. Umweta anatomy nkaye uterus yegotoka. Oligiri nyumba y'omwana yegotoka nseme korukunga pelvis. Imeye pelvis. Lakini igaige enseme we uterus yere maega ye uterus ntubwate rectum. Osese chweko gacho. Motu ye kwerende ye nyumba y'omwana gose igoro ntubwate bladder nyumba ya machi. Nande motu ntubwate gende korukunga urethra. So ekero bobimbe bwakire ase nyumba y'omwana. These other organs we are talking about, the urethra, the bladder and the rectum, are going to be affected. Do you know? So obobimbo bwakire ase uterus natabile mboli cancer ibole a benign tumor. Ntubwate kitype. Nabuga kuno nale bo bora seji type awa ome. Ntubwate kitype kile common isatu. Kile common isatu. Lakini ntubwate yende yakane. Ntubwate fibroid osobobimbe bwakire meye uterus tokorokanga submucosal imeye uterus yali so mwana korara bubimbo bwakirororo twaburokanga submucosal uterine fibroids. Obubimbo bwakire asikinyama uterus nebwatenyama gatigati bwakire asikinyama ime itokuborokanga intramural uterine fibroids. Ntowene bono bwakire isiko ye uterus bwasunanire isiko ye uterus obubimbe bwasunanire isiko ye uterus itokuborokanga subserosal uterine fibroids yasunanire ase uterus isiko. Again to kende bono to bwate kitukorunga parasites.
fibroid jikonga parasites ono parasites nabo jikwana kisuna anese ase kende ovaries chikobera ndos ese nyumba iri yomwana ibono isikogari yange nororo twanya bikonga parasites ama the parasites uterine fibroids. So ntobwate type kina kwanire type kitwa tebile major isato neye moto anyirukire a parasite igon tobwate those people chiko jese ese moswati aranya konyora. Yes, kende obimbo bwate a certain length totebe centimeter gete bogweta ni gabu ikwenda rusesaje uterine fibroids nobo bimbo bogenda takokina nobo bimbo bogenda bogenda takokina so nabora akine bora ngano omwana gosebwetani omwana abantu mbale babwate uterine fibroids ekero ko muligereri ogo kanga aibwateraniti naro lengo chagaiga muswati omoke ekero ko mulire okanga mulitali igona abantu barakayire muditole baga nyumbo lito ku baga nyumbo lito baga barosa baje kubunga ki ai noyo nansi tanya konyora mwana kumbe no bubimbe bolese yuto igon what I mean is this na bubimbe buli buragendera ko bonne bakabwetani nyoro umutu mwenyene bwete bobo bonne kulingana mono emyaka yako na buragende ko bobone abandi mbole kulingana emyaka yabo burachake gokea emyaka yoke ko bokeye ngicyo guri ya mwana yonse. So yes nabiko nyareka kwana igoro y'emyaka eke bori nkere mibike mboko bwata basubati gosimebe abana so bono twatoldenga ki mono bantu kibakonyora uburwiro ubu wa uterine fibroids nebigori biri bikonyora abana wikondete ngotebiga nga uterine fibroids nkoragerere igentu nkirige korageri obobimbobo igentu ge korageri obobimbobo is what you call estrogen hormone. You see ekero omusubati nabwate estrogen igasi yaye nerigise omubirumu estrogen egasi yaye no korenta what you call obosubati matubwati ndarukaro munotobwati chindaru echi okobobwate obwiseke eso mubirobo ne hormone iri korenta obwiseke ekorokunga estrogen ostrogen hormone yeye dere kogera kwa fertile kwanyora abana igo utabwati hormone estrogen ama estrogen to kunyara konyora abana nere kolenta fertility lakini and unfortunately hormone yeye nere kolenta fibroids. So abantu bakonyora fibroids nange ndoteba nabali child bearing age bali myaka iri yokonyora abana tuwa nini abantu abayigo minute n'abantu bali myaka ojakera 20 mpaka around 40 years na bakonyora 30 from 20s mpaka 40 years na bakonyora uburiro bwa fibroid inki abantu ba 40 years and above fatali konyorera kagerekero oikire menopause once oikire menopause estrogen level ekwira nanse so once estrogen level yera nirense bono tubwa tigento ke korageri fibroid so abantu bakonyora nabali child bearing age bono maybe manyere limbire montara aligere lyamanye na tware fibroid sase yitorango manyeri ekamoto akwanire ende muna bakora ngo kwa bimbire ndagoze kwa enda yawe yabere nende enda yawe yabere nende nande tulimo sigo igo ekina kikimanyiri getangani nabokora ngenda yawe yakoreki yabimbire ekimanyiri ya kabere is what you call abnormal uterine bleeding. Abnormal uterine bleeding boneye nakwaga tule ogotuko gwakoreki gwachenchiri nkuliko tumnawona abantu mbali bayengo twama tukatatu bono gwajagire gutuchi wiki ibere wiki engima ogo to continuous
ndigwana ine so gwachakire gotu ogotu gutari okuya ogotu lyoka etari gutenena. Number 2 ogotu kobwato bosongo kare kwa gatule tubwati bosongo bonde bwenzi bono gwachakire gotwayo musubati obosongo bwa mentekire niwete painful menses ogotu konde kwachakire gotwe mbule nyinge saidi ogotwe mbule nyinge ngwa gatule mbule nyinge yo bono mbule yawo ya mentekanire okolora menses ere enyinge mono ekemanyirire kende nekero ogochaka gotwara into nga sporting ikwa gatule amatuko sinabere gwakorana gusata tukuzana bono in between your menses wekire osama chibikibere kwanya kora sporting ogo sport koli nabo kubwate usiano n'uburire bwaki usine shide to kanto kwana ya uterine fibroid na risk kali daktari omogo tu ta understand ile sporting no mukuneli ekiningi amakomai obo nyinga bogo chobokega ambulance nini ine to kuna sporting bono ekemanyiri kende n'obosongo okonyora ase a pelvis igenda yawenke ubosongo bwachakire komentekana ekimanyikende ubosongo obo na burainde bakomogongo omogongo nawo bwachakire gutwara ubosongo ndigwana ine ekimanyiriri kendo gochikorora na buratware what you call painful coitus yani ekero kumirana no mugako gukore asokore mu mugondo kwanyoro gutwara ubosongo buri iguru ndigwana ine ogutwara ubosongo buri iguru obwate painful coitus egento kendo guchikorra bono is that nga chinsa mu kirikire kyonchokana ine e uterus yago kyachakire nago twale mechando ndigwana ine chinsa mu muna kireki ogochigoitira market ali gosoka okobe e uterus yeli yarare ile urethra ili gosokia maji so goitira maji ko maji ago kwama ogoitira bwango lyoka bwango ogoitira kulia machi bwango noko babone ekwende fibroid yararire ekwerende nyumba ya machi bone nyumba ya machi guichura bwango ndigwana ine nabura twale nande gento gekorokunga constipation echo yage kobe enkongu because every fibroid yararire ekwende rectum so rectum yago yatagutwale echo enkomo tokantako kwana ekemanyiriri kende mimba kutoka abasubati abange wali babwata what you call habitual abortion mimba inatoka kila wakati inaweza kuwa na uhusiano na fibroid kagero konyonga use fibroid yakire gali asenyo ase umwana ngo chikobwaterera bwateroro so kwanyorana umwana yosoka so kwanyora abortions chigo take place abantu bande batwara nyole ebintu binge biraje bikusumbwa fibroid na bikusumbwa tolbwatia man yes igo anene mono bone kigekora to buroiro bwega bwa fibroids na mangana ichiomon lakini ndomira ngote ntukata bintu korenda twate bimanyere nagani eke kanene mono jogwateire ne chiomon cha estrogen hormone nere korage inatebaiga where you trend childbearing age because estrogen nere korageli a fibroid nangenda goteba so inkige kolenta uterine fibroids tali hormone yoka egento ge kolenta number 1 emyaka mna twateba leo age twanyole estrogen plus age number 1 number 2 age twateba emyaka 20 to 40 years na wakonyola uterine fibroid because twatenga estrogen ilebo yabo ere 2 nyabanda onye waikire myaka leo matikaro mwabera babezana basubati waikire myaka 30 guchigoro
turanyora mwana wende utakuwa na uterine fibroid. Bali bataranyora umwana nando ikire myaka 30 gukigo. And this way it is important. This people, we have to look at this, yeah. Go kiro umuntu amanye nga myaka ki umuntu agwende ko nyora umwana. Lero bakora bwagire. Abana bajigonzunga bajigonsadiriye career yane. Timze ndagenda arasoma kwanza. Kiro umuntu atagira so. Nga wikanda abeta chiri kwanza. Manye ko nyora. Manye ko nyora umwana. Kumbe liyuko kanyamono naliye fibroid yegocha. Onye wekire myaka 30 go chigoro nkwanya konyora umwana utapata fibroids. Abuna bwate fibroid yabantu. Noro ninjo numari nani? Aba sister. Wa sister. Ange bonse bwate fibroid umwana. Abantu umuntu kabiro konyora uburiro wa uterine fibroid. No liyo gukora okonyora umwana rero karo watanga nande tindi kwaganda tigara be myaka 10 tigara ike myaka 7 muno komenya engaki entambi utaranyora umwana onde bali bakomenya myaka mengi bataranyora umwana na bakonyora uterine fibroid okore spacing ere entambe mono kwanyora umwana rero watanga myaka 10 tigera use myaka 7 na myaka konyora yonde utapata uterine fibroid. So number 3, abantu bandi bakonyora uterine fibroid nabali bali mibere menene. Obesity. Babo banene mone mibere nana bakonyora uterine fibroids. Abantu bande, this is a new research abantu batamanyite. Bali bangite inyama n'amabere. Yanyole kandenga enyama n'amabere nebwate a hormone ebwe kaine estrogen. So onye wangite waswadi male nyama n'amabere angita amabere. That's why ogenda simu nabono osigisi. Na aronde ntubwate kinigero. So I've done this research. Abantu bali abasigisi ibakonywa amabere amangi ibabwate uterine fibroid sana. So enyama n'amabere diet, junk food endagire bwata mafuta mangi, endagire bwata sukari nyingi, chindagire chia lero ekijeduka ngo changiye kire kolenta uterine fibroid because abantu babwata kala uterine fibroid bono endagire itoko nero ikonyeligerere egento kende kira changiye okoleta uterine fibroid is family planning. Abantu bali bagutumia family planning tote uterine fibroids. Again, to kende kera change is family story. Amaruira manga kubwati oroleli. Onye mamu nona bwate uterine fibroids na ina laboratory. Onye mamu nkubwati oroleli gete. Igobona abantu ikabaire ikumanya where am I? Ebintu nebinge birachangiye koleta uterine fibroids nto gukwana. Ibintu nebinge birachangiye so ngende kijya no gunya gitarias. Rasi mavirusi ngo some bia treatment. Nege ntora ale mereli orara vera na kero kiaki. Ego tegemea because nabora nyonga fibroid yaje kugochanda. Ngakiye kugochanda ngani. So ogo chanda kolinga kiko chanda ngani na gukora atikamnya ki what is the mode of treatment. Abantu mbale konfano ndako examples bakamanyinga era. So onye go complete continuous. It is up to the doctor koranga nche da kiara agokonye egokonye. Abantu bali babwate fibroid itabwate mchana. Bagide ile kuwasumbua so itategemea. Okay. Tawaswa sensema ya kabe Maligeria ngenda to sakanyere Dr. Kena Moses abasto kwanere gore fibroids oboko bago sumbwa mano anene mano abasubati abara semyaka yokonyora abana. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi onye kubwateri bolyo
obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse magega ya television y'Ensoko wikasero yawo kwanyoriribaga eri yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba lyagusi onye kubwa tokuralia bokonyolya ogokwa gose okubonchulia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri lyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaitu yobonchulia 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Manje murigereria karibu sana naenda sesemo yetu ya kabere yo murobiro yiga bobo gimanobo cheno basengendrete gusanganero munyagitari Dr. Kenna Moses Orwase clinic kia World Fit. Gitkorere ntogendrete gukwanira igoro yo muroire bwa fibroids. Bono ningania tweresera soboime. Oburoiro obo tutebe daktari bwatiro musubati gali. Apart from okobimba ogotwara obobimbe ga bwase nyumba yo mwana. Complication kinande kiraleta somomero. Oburoire guseme cyande ya uterine fibroids yalentreme cyande mengemono. Yalentreme cyande mengemono iyo ekogara abantu bagotanya gitari abaja gotwereza nga gitura bakonyi. Olgeri number 1 twateba gento uterine fibroids nabera alente ime cyande number 1 twateba nabe kolenta abortions. Gose okorusio bolito kosoka bolito miscarriage exactly. So ekero umuntu bwate uterine fibroids number 1 na bora nyoyo gukonyora what you call habitual abortion. Abortion sinatoka tu na unajua kila mtu anataka mtoto. You can imagine wakati mtu analose mtoto, it's painful, psychological trauma. So kero umuntu atakanyora umwana, that's number 1. Number 2, eshida ya uterine fibroids na vera alente infertility utanyora umwana nande onyorenga fibroid iri yararire emekiri ya magena fallopian tubes na vera agere umuntu tanyora abana na bekolenta blockage of fallopian tubes. So once there is a blockage of fallopian tube inyoranga ligena lyo mugaka ni ligena lyo mungina akomerana ase a fallopian tube. So kwanyolye kwende fibroid yakire yararire enjira ya magena igoli igena lyo mugaka ni mungina taliyo chikomera na gararo sio mwana ntigwa nini. Number 3, uterine fibroid na vera lente what you call obstructed labor. Ilikuwa ngo chikoibora onyo nga mwana tabwa ati enjira mwana ngo chigweta fibroid noere yagalire enjira bono mwana tabwa ati sagweta. So abantu babwate what you call obstructed labor.
bakabati nga yagenda oba rumwana microsi because a fibroid ya migirenchera enchera ya berenke bono mwandali gweta tonyora nini obstructed labor again tukena nago twatebire tuliko chigotwaro obosibole bokole mu mugondo because ngo tukotwaro obosongo bole igoro twatebire what we said coitus nini painful coitus so ngo chikonyorole nga tuliko le mu mugondo umwe sande tubuga tibo so bokole mu mugondo because ogo songo bole igoro complication yende which kolenta is what you call chronic pelvic pain abantu mbale babuga tobosongo ase pelvis yabo engaki yonsi tobuga tia mani ndewana ine again tokende fibroid yararente nangenda gukwana no kwera kwa manyinga umubiri onye koko chikotwe mbulere igoro sana emburogo tulioka amanyinga agago chikogendanse konye ngatubuga timanya manyinga isaine asomo berogo because ye fibroid yagerera manyinga kwe akwera kuroso muberogo e fibroid twatebire nabera atana ndebe cancer yes in a small percentage abantu mbale bagocha e fibroid yanyo babe yababere yanyo ya turn into cancer. Cancer is a problem, a big problem. No mangete boyo. So kwanyo nando muntu otwarire cancer ntogenda gukwana. Ige uterus fibroid nantu atebenga nawe ekomige bintu biribirwali. Infection, UTI. Abantu babwate uterine fibroid babwate UTI etali kwera. Esababu make tali go so konse karogo itira match. So akira match akoba stagnant. Match ago tigare seke bochinga kientambe eyu go attract UTI. So muntu twara cystitis inflammation of the bladder otwara kwerende UTI itali kwera because ye fibroid ekoleki erarite enjireli ya match. E fibroid nabera exali figo yago. Amacha cha ikure na buchimaega. Amacha mangati galese kidneys. Kidney na uke gusaleka. Gwitra uterine fibroid nangenda hotel. So what am I saying? Emechalo ne menge fibroid yararente mbu yo montage nyagitari ya wenigu itarachikobena namo. Daktari bwa kwani igoro ya konyora kero ya merira bwa se nyomba ya leta maybe blockage ya say fallopian tube. Ndo bwate ngeke koro ku ovarian cyst. Yeah. Is it the same thing na fibroids or something? No. Ovarian cyst is a different thing. Enyo ege kabu kia magina. Ebi kabu bilibia magina tokorukanga ovaries. Ntubwate kabu nseme ya muinoga asakurukunga the right iliac fossa na ntubwate nsemo yokobe the left iliac fossa amagina noali. So amagina aya abantu mbali bagocha batwara amache sa magina. Ekero batwara amache abalentere mechande mengi mnatogenda gukwana. Mbali abantu babwate ntukunga polycystic ovarian syndrome. Abantu bali babwata amache amanga aikire se ovaries. Abambali konyora bana because ige nandibwa tese li corruption from liche se fallopian tube because ya machali aichoile se vikao babo. These are no mono issue. So konyora umuntu twale polycystic ovarian syndrome amache kile si cyabo yani se chikwende chovari cyabo lakini abandi mbali babwate what you call physiological cyst kile chigocha okoba mnoganda na maisha abantu abange babwate ovarian cyabwate mechande niyonse cyst yabwate etabwate mechande niyonse abantu mbaro babwate complicated cyst kile chikoba cancer kwende chikonya chibwate chituki kisijibwate chituki kiro kine chimbe chimbe lakini nago tebiri enchilengi no goja nyagitari no komanya igo ovarian cyst mtejo kwa ndego ovarian cyst next time na begocha because of infection kwa mfano na bila ndio vintevingo ovarian cyst na beko no hormone na beko na infection njizo ndo abe chigocha bosaigo kama nyingi chiachira physiological cyst. So fibroid fibroid na ovarian cyst nebintu bireta vote bibere bibiye kaini yaye lakini nebi manyira bira anti manyira byambite kubekana abantu bari bati manyira mabona kwende go tumbure nyingi byo munebyo pain na bekolenta lakini temindi ngane the same lakini karo yenye kitari ndu nabangaini
ndote wewe ntuko mwenye tolenga ndo tuba tolenga so bwato ovarian cyst kusine fibroid bwato. Okay. Yeah. Bona maybe na risk factors chinde njiro. Risk factors chie twatebire some causes lakini nana tokogelinga so lyo na wakumanya. Mbantu twatebire bakonyore shida muneye egera abantu amanye. Number 1 no muntu oli utalikonyora abana. One turanyora abana gwitanie imyaka 30 gucigoro na buranyore uterine fibroid. Twatebire umuntu kabere gusomusubati okabere no oli okomenye kegetambe ataranyora umwana. Omenye kegetambe utaranyora umwana onde nabeko eragere onyore uterine fibroids. So okonyora umwa spacing abantu bago space mono karo tubuze konyora umwana leo datanga ndeje nyore baada myaka 10 ogoja goja nando kubwate uterine fibroid ndotaye tiyo chego abantu bande bakonyora n'abatu bataiba bwate mibere menene kero bwate umubero monene nabura nyore uterine fibroid no twatebire. Lifestyle bantu bali bangita marune sigara era so twangira marune sigara watu sote roga ndie ba musaka musubata na musaka tayo ande bona ni anda musubata na wakaliko agwaka touch one touch takutumia nyama maji okonywa marua mage ana wago changie umuntu kotora uterine fibroid. Family planning kuibolinga family planning kingotumia mono chio nini family planning jikoro kunga hormonal contraceptives chichibwate hormones ekero kujitumia mono na bujira kolente uterine fibroid igombu ya gwa discuss no munyagitari yogonga which is for my body which is the best method ndatumia sogo ubotangati mbose konyora abana. Of course we have natural chinyingi intrauterine device tubwate save days ntubwate use of condoms kitali ku affect umubiro so goikoibolinga which wana nguchi kutumia egere tibose konyora imechande ya uterine fibroids age ndokwana watu wale miaka 20-40 years na una wente kuirenda mono. Yes. Alafu tupate maybe abasongo aba Africa. Oh yes thank you so much. Aba Africa na ba konyora nduma Oli black people na ba bwa the uterine fibroid ko bwa basongo. We don't know why. I'm not 100% sure because of melanin ama what. My lifestyle. I don't know. I'm not 100% sure lakini abantu aba mwamu na bakonya uterine fibroid mono wetania basongo. Is it because of melanin? I don't know. Ngwate maybe ngore genetic. Yeah, ndwate ngubwate ule family. Abantu leo bwate ule babwate sobo. Naye kaba ngara tayari. Onye mamu mino bwate uterine fibroid ya musumbwete naye naburanye nyore. Bono kuikomanya kiwente ko irenda. Daktari ngwatu aresara chia ina chia fibroids wate anchire chikomera kurume ase nyomba anchire chikomera kurusiko chine chia merando swachiro ka parasites. Yeah. Bono nere liere mostly like koleta infertility asomufuba. Ibere na chiko monomo kila infertility. Number 1 etwate kunga submucoso. Eliere se nyomba yo mwana ime na vera lente infertility. Aje natenga onyole fibroid ya merire so mwana ako chikobwaterera mwana ako chikobwaterera muneta keire mwana ako chikolenta kubwaterera muneta keire iko na mwana uli arakaleki arasoke so na vera lente infertility. Number 2 intramural eliya gatigati ese kinyama nena we kolenta infertility na vera kine block de jijira chira muna wona ya let me show you. Submucoso eliye ele mekabise se mwana korara na bera ache era egari so ese fallopian tube cha kerete na bego block kiraroro kuse block njire ya mungu iko ya infertility ya chire. Intramural nero mono mone kolenta abortions nere komiga uja kolenta uja kolenta cramps uterine cramps yagera umwana kwa gwende nini umwana so ebijiwe na kibwate mechando lakini eliye korunga subseroso talimoneko chanda talimone la infertility.
bona daktari tutaraenda seo bwenya chera chinde nchiro maybe umuntu arabwati eriwetanga maybe mangana lifestyle maybe yes nchiro cyo gwitanga tubasa konyora prevention is better than cure ngoja tole gotambe ntuma tutaje tukwa na prevention kitambo sana from 2005 I've been doing the same thing kaliwa naja tubonya kitali karo naja tubonya kitali 2005 nchekere town ya Kenya na Chiororo na somia abantu kere town ya Kenya I've been every town in Kenya ngosomia abantu nga let us go prevention tikatoteme ntotwara marwaire tuatebire nga kwa mfano na kiura koro oitange tonyora 20 February onye gwacha abono karolero na gotebire nga konyora abana mbia wozo konyora abana toko chikokana kati basako nyora abana kigongo chikoire ndole gwetera soko nyora abana mnetakire. So this is what you're talking about. Twagotebire nga gendoli endagera ya mugondo ntuma de Carol, let me tell you nyasa gatunga bantakaweka garden of Eden kabatenga kalia matunda ya kalia binte abande bakiri bono baje kulia ndagera yeduka dika bantu bakulia ndagera ya mugondo eriye tongere nyamu oma. Let me tell you endagera ya mugondo kitokota ngingia. Number 1, what you call life-giving elements. Endagera ya mugondo ere moyo, ego kobo moyo. Ntuigwa nini? Endagera ya mugondo ere high in nutritional value. Ebugate bintebia bigo konyo umubiri. So, ongitoto kutwara fibroids, manyanga tigandi chinyinge na matunda. Ekarango chinyinge na matunda, ngosalinde fibroid kuboro. Tigantige timba kunywa maruwa mange, timba kunywa sigara. Era sigara ni mugari kunywa ikona ikurukuye ekobeko ibintu round. Shisha. Inera abantu bangite mono. Konyo bago tokoti weka. What's bad? Na leo nitakupeleka date ya shisha. So, tutinye kunywa sigara, tutinye koli junk food. Ntobosa ko mubero mone. Let us watch our weight. Karo. Tozo mukubuli tobone ne mono wetani mnoga ndakotwara. Enyama na mabere tozo kunyumono. So enjira nero yo gutanga tobose konyora fibroid. Besides amangana yo konyora abana na ande lifestyle yawe ko change. Okay. Bono togenderi muri ukase oyo riskali. Wata umuchando yo musumbira segekege tambe. Inganyo mweresere nakimoko bomoko bari ngore kurwabo mweresere usinko so como itomo yo tiganda goteri onye umuntu nali skali ubwate fibroids chiko musumbwa to chiko baro injyo senyalitari yetu ya Walfit muna ngote y'abantu butambe bunyagitari mbo bwati gesi waka igo ko bunyagitari bopimubiya nara abantu bandi bakari go pimule machine ngabugataga bwatayiga tokoteye marwiro bwate machine yingine ko beranya gitari ngeri wajya gitari. We have to make sure nga ngopima tura abantu baito munetakeire wikato opime munetakeire. So ekero gukenya gitari egentegetanga no kolingoligu muneserikali etagete. So ngakito kolingoli wachire gwatoeresire. Number 1 itoko gotegerera kero bwata uterine fibroid otoe bimanyiriri bitwatera nkali gutwe mbure nyinge embura ya nebwa tubosongo nkali gutwara sporting tinde tumbira nanje na mugaka gwato emechandiri yago yonspi ekero gwatoire nincho munyagitari ngwente gutwara what you call high index of suspicion nkikumurura ose gutwara. So once na twalire high index of suspicion bono ngotenga tatu wake bicha na to work an ultrasound. So an ultrasound perfect ultrasound ngoto tebiere ngaki fibroid yobwate yaya ngaki ngana uza gulingana centimeter ngaki bonne bwa bokore bungana. So once to akire bitu amanyire lakini bijana iki ngomona cyakire na bora akwe MRI na bora akwe CT scan so twagwa kebicha twanyanga what you have is now uterine fibroids. Ntobwata maryoga kugwenye ibintu ububimbo we uterine fibroid ntobwata maryoga yes nanda maryogo tobwata manga ito akorwa sendagira. Let me tell you
ntobwate lyogo likoro kunga broccoli insulate moti broccoli moti jinji ko broccoli jinji ko broccoli jinga muna ligomba likoro lakini chile green the broccoli elyogo ndilo tobwatega likurwa se broccoli ekero twakoire efipo lyo chaka go shilingi une broccoli uja go shilingi yes ya chaka go shilingi yoka ntobwata malyogo akorwa se nga world yam ilikuwa likurwa se world yam togo kwa efipo lyo chaka go shilingi ndiko nini ntobwata malyoga mange yoko kore fiprid ntobwata lyo nga maharan lyo kore fiprid ntobwata malyogo elindili kunga yogurt ntobwata malyoga mange agokonya ntobwata kanchiriguju ntobwata malyoga mange agokonya fiprid kwera ntobwata lyo liko kunga noni reish agokora fiprid within a very short time touch konya kobaru onya kobwata uterine fiprid the best thing no go kesinya kitari yetu because kwa kesinya kitari yetu go kwatura malyogo obwene not necessarily fibroids through surgery. You don't have to. Let me tell you something. Abantu abange bakire kobaru. Abantu abange bakire kobaru. Igoti tatenga kobaru mbobe. Genda koroki. Abantu abange bakire kobaru. Bali babaliru within 1 year fibro nanjerani. Muso nana rocho bali ko semara gatatu. Chiarus because tara ikenga kiyo gukora konyoraba nata konyora umwana so ekero bugate tamayo konyora umwana to kurusi uterus yose wika kigende kinacho nandi within a very short time nandi jajira cyana nandi within a very short time jajira so ochande kile side na uterine fibroid so okobaru sindatanga muntabaru lakini okobaru na nabo chikoirana lakini kuna cases yoko bantu bakorokuya munabona abantu mbale bajile kwegwa malyogo chiangire completely akwendete ku bleed saidi agendete ko kole kwende konyo nini agendete konyo mechando amanyinga eri mubere nabora tinga one the only option no kwenda turusi ira moral religions lakini okurusida moral riri okurusida moral ira moral riri bono muntu oyo bujyari gutwara what you call menopause ya mapema menopause entari saidi yatanya korokana abantu abagutwara yende osteoporosis ama ugakoba very soft because hormone uterus nebwa tegasi nyinge talinga igasi konyora abana boka uterus nebwa tegasi nere go produce what you call sexual hormones and this the moment the sexual hormones tiaruroro tiabulire omuntu yebono agutwara yende yekurukunga ali ya menopause and it is very severe umuntu yoruwara nabaranye ubururu bw'isukari nabaranye ubururu bwa pressure agenda igo ama ugabere safety abana bwantu bakuboneka rais ama ugabere munechoka yakuboneka rais osteoporosis igo nero ne bwate surgery ne bwate complication chiye okay bani nibu na world fit nkimako mo kwadra barwere na ndubwata malyo natebire ndubwata malyo ga mange nande nko ba advice story ndubwata malyo nande nko ba advice story. Yes. Gokorera ngani weresere omwanchu muri riskari omwaka advice gake pengine naro wali terakimya sinyire maybe ebisete gusasinyire nga yabo swera gochi advice kyora maya no munyagitari inchu munyagitari ngo motebe yakinyagitari yetu ya World Fit because inyagitari yetu ya World Fit into abantu abatangani tosomete kinchira isato cyokugwenya barwe intimi somete nchira ya conventional medicine ngasoma nutritional medicine ngasoma international herbal medicine iko jinchira isato nchingo sinya kuboni burere na ngotanga tigacha nyagitari yetu ya World Fit kaya baka nyagitari yetu ya World Fit Eritrea Daktari Moses Kenon Sarigo mkuru wa nyagitari ya World Fit Health Centers. World Fit Health Centers notole gabo songo ase nyumba ya Uhuru Plaza gose Alisa Plaza nga kyogo ikagaiga inchumba kabosonge town imi wanzo ikirebo songo boli nga marigi tinka ye fo wika marigi tiase chibucheri chire igasi chinso bakoni enyombere mu chamate ese bucheri yo mweryo nere kurukunga Uhuru Plaza
soaime inchwe goroba ya gatatu erumu 307A no konyora nyagitari yetu ya Walfit narubu ya busongo gaiga nincho munyagitari nincho konyora so ekerogocha nincho konyora muno munyagitari njengo chako kwa matibabu ntubwate clinic ende asomo chwe Eldoret na ntubwate clinic ende igari Karatina nkene se namba ya nesimu 0722 24 5763 0722 24 5763 mbuya muno asogo tulireli na ni mutwaro butukubya mbuya mana daktari so gusanga na yambaruka barwaire na baligereria baitoberi tukoria rero amen. Aya, asante kabisa mwancho murigereria twabere tugusanganere Dr. Kena Moses ukore ngino kwegena kwa nebu na wikabono maybe no bwato murwairo riskari obwato mochando yo fibroids obere go kumusumbwa senge kegetambi osayo mwancho murigere na obwato mochando yiga toba isako kumya ake nambe yo munyagitari Dr. Kena Moses yerensaiga se screen yao wabe go kumweresera gose ube go kumutarera se clinic kya imeyo muchobo songo anyare ko baga ogokonya bono boigonye omorobero yo gweta gusikwayo ikera kugenderete na to kumya na boko gendera kuyoligereria ase chinsemo chito cha social media platforms Facebook, Twitter, Instagram na boigo nsema ya TikTok na boigo YouTube gwetera ase Ensoko TV elio nyara kwa bago wesem ya igoro yo morobero gweri tukoria rero tabe to kumera na ewiki enda somorobero obobo gimano bachenu unakoletwa sole na inchomarario botambe Caroline Mausa asegeteseni Ensoko TV gendera kurigereria merobero ende Ensoko TV asengincho bona bwo buruso wo mugusina kuganiro gutukoborobia